Rai ida-ne'e tenke estavel, rai ida-ne'e tenke hakmatek para mina-rai sira-ne'e bele suli mai. Se lae, mina-rai sira be ko'alia barbarak ne'e la suli. Nein suli mai ita, malae sira sei lori mai. Atu rai ne'e bele hakmatek, atu bele hetan rekonsiliasaun iha rai ida-ne'e, ita tenke iha buat ida naran reparasaun. Ita labele entre liurai sira la iha autonomista, independentista, la iha buat ne'e. Ita sira-ne'e ne'e, ha'u sempre kostuma hatete katak iha Maubere Foho, Maubere Tasi, la'ós rasizmu. Ida-ne'e indika katak husi Maubere Foho, ita-nia avó sira duni hamutuk ho malae portugés sira, la'ós malae sira be mai husi helikópteru. Sira be mai husi tasi laran, mai husi ró, ita hamutuk maka hodi, avó sira hodi harii rai ida-ne'e ho pacto de sangue, ho ran. Ida-ne'e maka ita ohin loron atu halo povu ne'e hetan fali ninia abu. Atu moris hakmatek para edukasaun ne'e, no oan sira mai husi foho bele moris hakmatek iha Dili. Klosan sira ka katuas sira respeita nafatin. Atu ita bele respeita malu husi rai-ulun, rai-klaran, rai-ikun. Liurai sira tenke iha, ita tenke orgullu ho ita-nia kultura, ita-nia identidade. Sekretáriu Estadu la iha ne'e, ohin, ha'u rasik maka dehan katak lei ida be violénsia doméstika ne'e naran lei ulun-fatuk moras. Tanba ema sira dehan katak liurai sira, katuas sira, kultura Timor maka trava dezenvolvimentu. Ha'u bá dala ida lansamentu ba lei ne'e duni, ha'u hatete katak nusá mak ita-boot sira la bá prega buat ne'e iha Iraun ne'ebá ne'e, tanba de'it buat ida naran adultériu, ema bá tuda ho fatuk hodi oho feto ida, iha Timor lei halo buat ida-ne'e, nusá maka la bá ko'alia iha Iraun, mai ko'alia fali Timor, kuandu iha Timor ita tolerante, ita halo buat hotu-hotu. Ne'e duni kontente barak tebetebes. Ida-ne'e hahú istória Timor nian atu ita hetan fali ita-nia abu. Ita-nia abu ne'e tenke ser duni husi foho, husi ai-toos ka husi buat hotu-hotu ne'ebé ke lulik iha foho tun mai mak hasoru malu ho malae mutin sira ne'ebé ke lori husi sira husi Oekusi, hodi hasoru malu ho malae mutin, krús ho ai-toos hodi hasoru malu, ohin loron rai ne'e hodi moris. Rai Timor ne'e só bele hetan ninia abu kuandu ita iha ai-toos, iha fatuk, iha bee matan lulik, ho krús, ho makerek. Se la'ós ho buat rua ne'e, la presiza fiar iha buat ida. Mina-rai sira ne'ebá ne'e sei la suli buat ida. Ema sei lori hotu. Kuandu sira bá mai husi fali helikópteru, maka harii fali ita-nia identidade. Ne'e la iha. Sé maka lori krús mai ita mai ho ró, la'ós helikópteru, la'ós aviaun. Ita avó sira tun husi foho. Tun la'o de'it, tun ho kuda, la'ós ho kareta, la'ós ho helikópteru mak tun mai. Ne'e duni, na'in-rua sira, na'in-no sira, porque ita hotu-hotu katuas, ha'u la bolu katuas ne'e, na'in-no sira, na'in-rua sira, ita hotu joven ne'e. Harii nasaun ne'e ba oin. Ita rasik maka sei kaer mina-rai sira. Lalika hatete katak ema balu ne'ebé ke republikanu iha ne'e. Lalika hanoin katak liurai sira hadau fali ukun. Sei la hadau buat ida, porque ohin loron ita mak ukun rai ida-ne'e. La'ós sira seluk. Tuur iha parlamentu ne'ebá ne'e sé, liurai nia oan, liurai nia bei-oan. Sé mak tuur iha governu, liurai nia oan. Sira hotu. Ne'e duni. Mezmu Prezidente da Repúblika nia, ne'e liurai nia mane-foun. Ne'e duni nia mós tama iha ita-nia família reál. Tanba ne'e maka, sé mak ukun rai ida-ne'e, ita duni liurai sira, rasa ne'e monarkia duni mak ukun rai ida-ne'e, la'ós ema seluk. Ne'e duni, ita-nia kultura sei ba oin nafatin, ita maka sei ukun nafatin rai ida-ne'e, la presiza muda Konstituisaun, porque iha Konstituisaun mós hatete artigu oin iha ne'ebá. Pai Clementino mak iha ne'e, na'in-rua luta maka'as hodi hatau artigu iha ne'ebá katak loron ida, se povu ne'e hakarak muda rejime polítiku, bele muda liuhusi referendu. Mas ida-ne'e só se ita-nia oan sira, ita-nia bei-oan sira, ita-nia liurai-oan sira ukun ho republikanizmu, ukun sala, maka ita bele muda fali ba monarkia. Mas monarkia ne'e la lakon iha ita-nia ulun-fatuk. Ukun rai ida-ne'e ho lei, ho norma, ho hadomi. Ida-ne'e mak ita sei halo. Ai, ha'u la ko'alia barak. Tanba ohin ha'u mós hatete ba ita-nia enjeñeiru sira katak liurai sira edukadu mak hodi la sai hotu ne'e. Se NGO ida mak organiza buat ne'e, mak lakon hotu tiha ona. Han hotu mak lakon.